Cu pahnih lakah hi Salm 88 hi pakhat a si. A dang paoh cu thazaang peknak si le hika chungin cun thazaang ngaingai van hmuh awk a har ngai. Nain belte Thiang Thlarau nih rak kan hruai seh law hi chungin thazaang kan ngah khomi tete kan van zoh ṭi hna lai. I tuzan i thawngṭha tlangtar ka duhmi cu muihnak lawng hi ka hawikom a si ko ti si lai i Cathiang hi duhsah te kan van rel ṭi tuah hna lai. Pakhatnak bik ah relnak pakhat in pakua te kha kan PowerPoint ah van langhter lai le mah kha van zoh ṭi usih law mah kha kan van i ruah ṭi tuah hna lai. Kan dihlak in aa ruang in van rel ṭi tuah hna usih. Riannak pakhat in pakua tiang. One, two, three, go. Atu hi Salm caṭialtu pa thlacamnak bantukin atu lio ah kan ram kong he pehtlai in maw, COVID ruangah maw thlacammi kan um lai. Pakhatnak ah kan hmuh khawhmi cu hi Salm caṭialtu pa hi harnak a tonmi nih hin a nunnak hi a den cikcekmi kan hmuh. A harnak nih cun cucu a kan tuah. Zei he dah ai lo tawn ti si ahcun a ceu nih khan chim hlah ka ti ka chim ko lai. Tuni kha a ceu le kei le sia le pahnih gym ah kan kal cu. Gym ah kan kal le vei lo. Cu gym ah cun paṭhawng ṭhawng tu pala tu tadak mi pawl kan hmuh hna. Thil an cawi tikah voi khat, voi hnih, voi thum an cawi nain a voi linak, a voi nga, a voi kulnak hrawng cu an thir le an cawi kho ti lo le an hawile pawl nih khan an bawmh hna. Cu hmanthlak te cu Khrihfa nun hmanthlak a si. Zeitluk in nangmah le nangmah nai seihchiah zongah, nai zumh zongah, ka ṭhawng na ti zongah hin vawlei harnak nih an den tikah na thir le cu vawlei harnak na cawi khawh lo caan um. Tik bawmtu kan herh. Hi pa zong hi cu harnak nih a den cikcek tikah cun thah bakin a thah. Thah ka ti tikah taksa cun a thinlung a zawnak kha van chim ka duh. Pahnihnak ah kan van hmuh khawh rihmi cu tu kan relmi chungin a minung hawi zong nih khan an kaltak dih cang. Hi zei bantuk harnak dah a ton timi cu ai fiang lo na a li a leng timi kha fiang tein hmuh khawh a si i zei he dah a tahchunh ti si cun mithi bantuk ka si. Ahohmanh nih bawmh duh ti lomi a thu a man cangmi ruak bantuk ka si tiah a ti. Ahohmanh nih fuh ngam ti lomi keimah te lawng hi vawlei cungah ka um ko rua timi lilennak ngaihchiatnak a tong. Kannih cio zong cu bantukin kan ton caan um lai tiah ka ruah. Harnak kan ton tikah khin kan pawngkam minung hna zong nih khin an kan hlat deuh cu si lo nain kanmah kha kan mui kan nunnak chung a mui tuk tikah kha hna pawl he khan va um ṭi hmanh kan huam lo le kanmah te lawng in kan thinlung in kan thinlung hrimhrim i thong bantukin kan thlak lio caan um lai. Pathumnak ah kan hmuh rihmi cu a thuk bik le a mui bikmi horkuang chung ka um ti. Chanh awk a ṭha dih bak lo. Tangka nih a chanh kho lai lo. Vawlei fimnak nih a chanh kho lai lo. Vawlei minung, vawlei thilri nih chanh kho dingmi dirhmun um lo. Zeidah a ton kan hmu lo, nain zeidah a ton kan thei lo sihmanhsehlaw a tonmi nih ngaihchiatnak, lilennak, beidonghnak, lungrawhnak le thihnak a nunnak hi ṭihnak in a khatter. Kan dihlak in hi dirhmun kan phak rih lo hmanh ah a phan te dingmi asilole a phan cangmi le cu hmun ah a um cuahmahmi kan um lai tiah ka ruah. Voi tampi cu mino hna hi an lungretheihnak ka sin an chim tawn tikah cun keimah hmanh i khin ka tuarpi ngai hna. A hlei in kei ka tuarpi bikmi cu zeidah si ti si ahcun kannih cu immigrant kan si tikah US mirang tluk in resource kan ngei lo. Khi zei kan ti lai, fimthiamnak le a kan bawm le a kan hruai khotu ding nu le pa tampi kan ngei lo le nu le pa nih le a sang bikmi hi phan hna seh ti an kan duh piak tikah kha dirhmun kan phak khawh lo tikah cun kan nunnak hi a kan ei cikcek cu. A hlei in nu le pa nih a sang tukmi an kan chiah piakmi khi kan phanh khawh lo cun nu le pa ca zeihmanh san ka tlai lo ti ruahnak a ngeimi mino tete tampi ka sinah hin an zai le ve lo an chim caan khi um. Nain cu vialte cu hi Salm caṭialtu pa a lungrawh biknak a si lo. A mak tukmi cu mu, hi Salm caṭialtu pa a lungrawh biknak cu hi harnak hi aho nih dah ka cungah a tlunter timi kha ai fiang. Ka van nolh rih lai. Harnak a tonmi nakin cu harnak ka cung i a tluntertu ahodah si tiah ai fian ruang bak ah hin a lung a dong cikcek. Cucu zeidah a si ti si cun zeizong vialte hi Bawipa kut chungah um i Bawipa nawl loin zei thil hmanh a cang lo. COVID-19 zong Bawipa nawl loin a cang lomi thil a si kho hrimhrim lo. COVID-19 thihnak harnak vialte Bawipa nih a tuah ti cun Bawipa nih nawl a pek i a senh caah a cangmi lawng te a si ti fiang tein ai hngalh i cucaah cun Bawipa nangmah na thinhunnak cu ka cungah hin na tlunter tiah a zainak hi a si. Relnak paruk hi van zoh hmanh u law thlan khur ah a thuhnak ah khan na ka hlonh, a thuk bik le a mui bik khor chungah khan na ka thlak. Na ka thlak, thla a cam i Bawipa nangmah nih na ka thlak. Le a theology a hmaan bak. Harnak kan nunnak i a tlunmi hi Bawipa nih senh hna selaw a tlung hrimhrim lai lo. A Job zong kha Satan nih a tukforh i harnak a tong ko nain a hramthawknak Job a ngan pakhat i vurdan rial si ahcun kha Satan kha aho nih dah nawl a pek? Pathian nih nawl pek. So reason ruang a um kan cung i Bawipa nih harnak kanmah nih kan intuar khawh lo tiang i harnak a tluntermi Bawipa nih ruang ngei tein a tluntermi si cucu kan van zohṭi thluahmah hna lai. Tucu relnak pahra in 12 kha van zohṭi tuah hna usih law. Relnak pahra in 12 a harmi Pathian bia a halnak te kha kan van zohṭi tuah hna lai. Kan dihlak in van relṭi tuah hna usih. Okay, ka van hmuh rihmi cu hi Salm caṭialtu nih Pathian sin a zainak kan hmuh. Hi Salm caṭialtu pa nih Pathian a rianṭuan ning kha aa fian lo caah khi phundang in chim ahcun Bawipa hi ka thlanmual chungah cun zeitin hen na thawngṭha cu ka chim khawh lai? Bawipa zawtfah bu tein cun zeitin hen na tette ṭha ka si khawh lai? Bawipa hi bantuk harnak ka nunnak ah na tlunter ahcun zeitindah mi nih ka nun an zoh tikah na ṭhatnak hi an hmuh khawh lai timi kha Pathian kha phundang chim siseh a va challenge. Hi bantuk in kan i cio zong hi Pathian kutdong sawh in kan zai hnawh caan hi a tam taktak. Bawipa mah ti hin maw na ka cham lai tiah kan ti caan a um. Bawipa na rian ka ṭuan ko bu in hi zawtnak hi maw ka nunnak ah na tlunter lai. Bawipa nangmah caah ka pun ka pe thawhlawm zong ka pe sihmanhsehlaw hi vanchiatnak hi maw ka nunnak ah na tlunter lai. Hiti hin maw na rian ka ṭuanmi hiti maw nangmah caah kai pekmi hiti maw ka thlacamnak hi na ka cham lai tiah Bawipa sinah kan zai bantukin hi Salm caṭialtu pa zong hi a zai bak. Okay, 2013-14 ah khan university kha ka van dih i secular lei khan ka van dih. Rian hna ṭuan kaa tim pah cang. Mah cun ka nunnak ah zawtfahnak nganpi Bawipa nih a tlunter. Cu Bawipa nih a tlunter tiah ka van tinak a ruang cu ka lu ah hin hmapi hi a rak khat. Hmapi khat dih le he siachan ulian te nih cun an theih lai. Music ka tum lio cu ka sam a rak sau ngai cu. Sam saupi ka si. Music tum pah khin ti khin lu hnin khi lul hei khi ka rak i duh le amah belte a keih lo tukmi cu piano ka rak tum le piano tum bu lul lei khi cu a keih lo tuk khi. Cu ahcun ka lu hi a rak hma dih le doctor sin ka kal i doctor nih a kan timi cu a sailom ah hi pakhat khat si ko lai khi ki pah zong khin thi hna khi a chuak thluahmah le mah kha ah mah hi cu va i check up law ṭha lai chunglei i pakhat khat thil a si ahcun cancer or pakhat khat a si kho men tiah an ka ti khi brain tumor ma pakhat khat si kho men ah ka nunnak hi zei kan ti lai hi sam caṭialtu pa bakin a rawk cikcek a si an ti lo a si men lai ti bak si hmaizarh ah CAT scan vai tuah x-ray vai tuah law vai check up an ka ti zarhkhat chung cu hi sam caṭialtu pa bakin bawipa why kei cu kum 13 Khrihfabu ca kai pe cang hiti hin maw kai pekmi vialte na ka cham lai ti bakin fak taktak in Bawipa he ka rak challenge. Kannih cio zong cu bantukin Bawipa a challenge mi Bawipa ziah hme nang cu hawi tluk in na ka ser ve lo. Anih vial cu a dam ke ka dam lo. A tahchunhnak ah kan kan naunu pakhat hna cu siasai lo Pathian hi a fair bak lo a ka ti cu. Ziah ka ti le anih kha kum saupi khi zawtnak taktak a rak ngeimi si. Doctor nih damter khawh ti lomi zawtnak maw an hmu khawh lomi zawtnak pakhat si le khi crusade ah mi thla va campiak i dammi pawl sinah khan a va kal cu. Khi healing miracles an ti ma. Mah cun a kal i Bawipa rak ka damter ko ti bakin rawl ulh thlacam in a va kal. A pawngkam ah kha bantukin eh thlacam piak i mi a damter tiah zu tama pakhat kha ai pum bel lomi pa kha a keng ma si zeidak a ruh ma si a fak mi kha um kha kha a pawng te a ṭhu le so thla an cam hna an cam hna ani kan naunu cu kum nga reng lo Bawipa sinah hmaikun in thla cam cang kha zu tama cu pumh zong a thei lo voi khat te kha crusade ah a ra le kha crusade dih bakin kha zu tama kha tette khan i ka keng ruh maw a damnak kha ka van phiah cang ka dam tiah tette khan ni kan naunu vial kha a dam lonak a van hmuh tikah khan a cu bantuk cu te cu bantuk cu hawipa ziam he ani vial cu voi khat tiah rak pum in na damter kei vial kum nga rang lo na hmai ka kun i ka dam lo tiah Pathian sinah hi Salm caṭialtu bantukin a zai. Kei zong ka zai ve Bawipa, biaknak caah ai pemi hna cu cancer pek loin ai pum bel lomi pawl an min bakin ka chim hna cu kan Khrihfabu ai pum bel lomi pawl ai pum bel lomi pawl ani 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 tu kha cancer va pe hna kei cu rak ka pe hlah ti bakin ka rak zai. Ka nu le ka pa kule ka nau hna kan i fian lomi cu mu Satan nih hin a timi cu Job a Pathian sinah khan Job hi a ngeihmi vialte lak piak law an hlawt hrimhrim lai tiah a ti. Satan nih hin Pathian hi zeidah a puh ti si ahcun a zumtu pawl cu thluachuahnak na pek ruangah an in biak timi kha a puh. Makhat Satan nih a kan duh piakmi cu si. Thluachuah hmuh deuh ah khin Bawipa he naih deuh thluachuah ka ti tikah vawlei lei thluachuah hmuh lo deuh ah Pathian he hlat deuh seh ti Satan nih ka zaangfah te kan hei kan zut ta hmanh law Satan nih thluachuah petu nakin thluachuahnak bochan deuh seh ti a kan duh. Fiang ko lo mei. Satan nih cun thluachuah petu Pathian kha bochan loin a thluachuahnak kha i za hna seh ti kha kan duh. Pakhat Satan nih Job a nunnak zong in Pathian kha a challenge nak kha si. Anih cu thluachuahnak tam tuk na pek caah an biak hi si. Lakpiak dih law an volpomh hrimhrim lai tiah a ti. Hi phundang chim si ahcun mu mah ruang khin kei cu prosperity gospel ka huat tuk nak si. Le prosperity gospel an min zong ka chim lai. Joel Osteen te hna, Benny Hinn te hna, cucun atu Joyce Meyer te hna khi anmah pumpak khin ka huat cu si loin an thawngṭha chimmi khi ka duh bak lo. Zeirana ka duh lo, Bawipa zum lo, na rum lai, na dam lai tiah Laimi chung zong in a chimmi a num pahmi hi ka duh bak lo. Mah khi Bible ning a si lo i taktak ngaingai lo cu kha bantuk thawngṭha cu a thluachuah petu Pathian nakin thluachuah a kan duhtertu si. Ka nu le ka pa, ku le ka nau hna, Jesuh hi zum law thluachuahnak tampi na co lai timi khi a muru si lo. Jesuh khi zum law amah Jesuh na co lai ti khi si. Ka van nolh rih lai. An tahchunhnak ka van lak tuah lai. Nu le va ah hin or darling zong si ko seh. Keimah hi mirum si ning law ka rumnak lawng hi ka darling nih duh seh law ma kha dawtnak taktak si lo. Ka rum lo zongah ka rum zongah keimah a ka dawt kha dawtnak tak cu si. Bawipa kan dawt kan ti tikah hin a rumnak le a thluachuahnak ah si loin a thluachuah petu Pathian tu kha kan neihniam ding le kan dawt ding hi a biapi tukmi cu si. Hi phundang chim si ahcun vending machine bantukin or business bantukin kha fanga kan pek le fanga he ai zatmi thluachuahnak rak ka pe timi Pathian rianṭuan ning si lo. Bawipa ca nai pek deuh deuh tikah vawlei thluachuahnak hi amah tin a ra lai ti hi amah khan a si lo. A taktak a ngaingai lo ahcun ding tein a nungmi Jesuh Khrih kha vawlei thluachuah pakhat hmanh a co ṭung lo. Nabal ten zei khi dah a co timi kha kan van zoh ṭi ṭhan ṭhan hna lai maw? Donghnak bik ah ruahchannak si loin beidonghnak in a dongmi thlacamnak a thlacam dongh ning te kan van zoh ṭi tuah hna lai. Relnak 13 in 18. One, two, three, go. Pin taktak. Khi kha Salm 88 hi nanmah tein rel hmanh u law zeidah thazaang nan ngah in ti ning law nan nan ngah kho tuk men lai lo. A ruang cu a hram thawk in a dongh tiang hi zeihmanh ruahchannak silom beidonghnak in a dongmi thlacamnak a si. Pakhatnak ah a halmi cu Bawipa ziah na ka hlawt? Why did you leave me, Lord? Ziah na ka kaltak? Bawipa nih a hmai a khuhkhanh i thlacamnak a let ti lo. A hna a chinhkhanh timi khi man theih khawh. Bawipa a auh len zongah Bawipa nih hin a kaltakmi dirhmun ah a dir. Kan hi cio zong cu bantuk dirhmun thlacam zong khi a ṭhu ti lo. Zeihmanh hi bantuk cu Bawipa zong um bel ti la lo. Hi bantuk harnak cun a ka chuah kho bel ti la lo tiah kan zai caan bantuk te khi si. Cun ka ba cikcek cang ee ti. Ka ba cikcek cang. Thinlung taksa lawng si loin thlarau zong in a ba. Ka cung na tluntermi harsatnak nih ka thazaang a lak dih. Tithuk chung i a pil i ai zap len ko nain minute 5 hnu cun ai zap kho ti lomi bantukin ka dir cang ee tiah ti. A kehlei, a orhlei le a cunglei a zoh tikah chanchuahtu um ti bak lo. Cun a ti rihmi cu a donghnak bik hi zoh hmanh u law, ka caah hawikom cu muihnak lawnglawng a si ko. Caah hawikom cu muihnak lawnglawng a si ko. A minung hawi nih an kaltak, cun Pathian zong nih a kaltak ah a ruah i cucaah cun a tangmi a hawikomhnak cu harnak. Hi phundang van chim si ahcun Bawipa nangmah nak hmanh in harnak hi ka hawikom ṭha deuh a si ti kha a chim duhmi cu si. Hebrew holh in ai ṭialmi lengmang cu mah kha a si. Bawipa nangmah nakin muihnak hmanh hi ka hawikom ṭha deuh a si tiah a ti. Khi kan relmi cu a mak taktak tiu. Hramthawknak in donghnak tiang bak zei thazaang va ngah ding khi um tuk lem lo. Na belte in cu chung in thazaang kan ngah khawhmi pali nga hrawng ka van chim tuah lai. Okay, pakhatnak. A pakhatnak ah thazaang pek kan duhmi hna cu zumtu kan nunnak ah hin saupi lungrawh in um khawh a si ko i harsatnak nih kan keh le kan orh le hi a kan den ahcun zumtu ṭha kan timi cu hi lungrawhnak le ngaihchiatnak zong in kan um tawn ko. Harnak na ton tikin na lungrawh hi na piangthar lo ti khi a si lo. zumtu ṭhalo na si lo ti khi cu aho paoh hi zumtu cio cio zong harnak nih a kan den tikah kan lung a rawh i kan beidongh caan a um hrimhrim. Mah na beidonghmi kha na pianthar lo tuk ruang si lem loin kha harnak nih a chuahpimi emotion na ngeih khi si. Cucaah cun voi tampi cu ka uar lo ngaimi cu zeidah a si ti si ahcun mi pakhat harnak an ton tikah an lung a rawh pah tikah khin as thlacam deuh law na piangthar lo tuk ti hrawnghrang i kan donghtermi hi a si awk si lo. Job zong kha a ding bakmi si. Pathian a vawlpamh lo sihmanhsehlaw thla a cam hlan ah a lu aa kongh an ti. Kha lu konghnak nih zeidah a langhter? Job miding bakmi hmanh harnak nih a van den zongah cun a lung a rawknak kha langhternak hmelchunhnak a si. Zumtu nun hi tlamtlin dihmi nun a si hrimhrim lo. Zumtu ṭha zong hi harnak an ton ve. Cun hi harnak na ton tikah hin nangmah lawng nih na ton lo timi kha theihter kan duh. Aho paoh nih khan an ton ciomi a si hrimhrim. Nan kha an ton dan tu kha aa dang cio i tonzia na thiam lo ahcun kha harnak nih an hrawh bak lai i kha harnak kha cohlan zia thlarau mit in cohlan zia na thiam belte ahcun cu harnak pinlei i nun ṭhannak kha nunnak a ra lai. Okay, a pahnihnak ah van zoh ṭi usih, van cawng usih ti ka duhmi cu hi Salm kan rel bak in a thar in Bawipa nih kan nunnak ah rak kan fianter ṭhan seh ti ka duhmi cu harnak hi kan duh le kan duh lo zongah zumtu kan nunnak lamthluan ah a ra lai timi hi i ruah timi hi theihter kan duh hna. Voi tampi cu zumtu nun hi tluang dih lai, kan rum lai, kan zeihmanh harnak kan tong lai lo tiah kan ruah sual lo dingmi hi a biapi taktak. Le kha na ruah cia cang ahcun na khuaruahhar ti lo. Kha expectation kha na ngeih cang ahcun oh hi bantukin ka ton lai timi na ngeih cang ahcun zeihmanh nih na nunnak kha an lauter lai lo i tonzia na thiamter lai. A pathumnak, hi Salm caṭialtu nih thazaang a ka pek tukmi cu a beidong cingcak ko na belte in Pathian sin a fuh. Harnak kan ton tikah Bawipa, hi Salm caṭialtu nih ai palhmi cu zei ruang dah mah hi ka nunnak ah na tlunter tiah hal loin Bawipa kha a mawhchiat. Kannih tu cu Bawipa kan fuh tikah Bawipa, hi harnak chungin zeidah cawnpiaknak ka duh ti kan hal awk a si. Okay. Harnak kan ton tikah cohlan zia thiam le thiam lo a dannak cu mah hi si. Harnak kan ton tikah cohlan zia thiam lomi cu zei ruang ah dah Bawipa mah hi na ka tlunter tiah Bawipa kut dong sawh in khan an puh. Harnak kan ton tikah cohlan zia a thiammi hna cu zei ruang dah mah hi ka nunnak ah na tlunter i zeidah cawnpiak na ka duh timi hi kan hal. Keimah kha ka lu a bo lio ah khan velo doctor sin ah cun ka kal hlan tiah hla pakhat te ka ngai. Cu hla cu zeidah a si ti si ahcun thluachuahnak timi hla a si. Lauren I mean ka van philh blessings ti a si mirang mirang hla cun a hla zong kha Lai holh in ka leh i i cu hla a muru cu thluachuahnak timi hi vawlei rumnak le vawlei fimnak le thluachuahnak si lo. Thluachuahnak timi hi cheu chan ahcun Bawipa nih harnak bantukin na nunnak ah a tlunter. Zeiruangah kha harnak nih Pathian hmai an kunter i Pathian he an naihter deuh te. Zaangfan te kan hoi va ka zu ta manu thluachuahnak paoh cu thluachuahnak a muru cu Bawipa he an naihtertu paoh kha a si. Thluachuahnak a muru taktak cu Bawipa he an naihtertu. Na rumnak kha Bawipa he an hlattertu si ahcun na thluachuahnak si lo. Na belte harnak na ton i zawtnak na ngeih i kha zawtnak nih Pathian hmai an kunter ahcun kha zawtnak kha na thluachuahnak sung bik si. Na mah kha mah hi kan nunnak ah kan i fian kha biapi taktak. Hi harnak Bawipa nih zei ruangah dah kan nunnak ah harnak a kan tonter tawn ti si ahcun derthawm hna seh tiah kan duh Bawipa nih. Kan ṭhawn tuk ahcun kanmah thazaang kan i rinh tuk. Kan der ahcun kanmah thazaang rinh awk a ṭha ti lo le thazaang pe khotu Pathian kha kan i bochan. Cucu a biapi taktakmi cu a si. Gym kan kal zongah khan a ṭhawng tukmi pa kha a cawi khawh lo ahcun a hawipa a rinh bantukin kannih cio zong hi vawlei harnak hi kan tei khawh lo tikah tei khotu fawi tuk in tei piak khotu Pathian kan ngei ti kan hngalh ding si. Bawipa sinah hin cu harnak cu kan chan i Bawipa zeidah cawnpiaknak kan duh kan ti awk si le hi cawnpiak kan, kan duh kan ti tikah hin kha harnak kha a kan ṭhialpiak lai tinak si lo. Zeidah a kan tuahpiak deuh lai? Harnak in tuar khawhnak lungthin a kan pek lai. Cu kan herhmi cu si. Hi Salm caṭialtu pa ai palh tukmi cu zeidah si ti si cun hi harnak na ka tuahter tikah hin hi harnak ka nun ah na tlunter tikah hin aho nih men na ṭhatnak an hmuh khawh lai ti cu na khan van i fiang deuh selaw ti ka duhmi cu zumtu nunnak ah tette ṭha bik le Pathian ṭhatnak kan phuan khawh biknak cu kan har cuahmah lio ah Bawipa thangṭhat nun kan ngeihmi kha Pathian ṭhatnak kan phuan khawhnak tette ṭha bik si. Zum lotu nih an ngeih khawh lomi lungput si ma kha. Zumtu lawnglawng hi Peter kuat khan nih a kan cawnpiakmi cu harnak pinlei a nungmi ruahchannak kan ngei ti hi si. Cu zeidah a si ti si ahcun van ah cun a dong te lai. Bawipa nih harnak na tong lai lo tiah bia kan kamh lo. Na na nunnak hi Jesuh Khrih chung um ahcun harnak in a dong lai lo ti bia kan kamhmi si. Zeidah ai lo ti si ahcun vawleicung kan nunnak lamthluan cio ah hin harnak hi tong ko hmanh sih law zungzal kan umnak hmun harnak a si ti lai lo nak hi kan i ruah si ahcun cu a nungmi ruahchannak ruangah harnak hi fawi tein a kan inter kho tiah ti. Cu lawng si rih lo, harnak nih hin Bawipa nih zeidah cawnpiak kan duh? Na der tuk, keimah na ka bochan herh. Pakhatnak, a pahnihnak ah na nunnak zeihmanh a si lo hi tiah kan a kan cawnpiak. Zohhmanh ulaw COVID-19 ah million an thi cang. A fa tukmi zawtnak ruangah million an thi cang. Cun na ṭhawn tuknak le nangmah nai seihchiat tuknak hi harnak Bawipa nih a kan tontermi cu nai bochannak vialte hi rawk cikcek seh. Nai phorhlawtnak vialte rawk cikcek seh. Paul nih a timi cu ka derthawm caan ah Bawipa ṭhawnnak a lang tinak kha si. Ka der tikah ka ṭhawn a ti duhmi cu kan der kan i hmuh tikah cun a ṭhawngmi Pathian a kan bochanter. Tahchunhnak pakhat cauk ka relmi pakhat ah World War II lio hin pakhat pa hi ral aa do le cu ral dohnak ah cun velo Nazi pawl nih khan velo a hawile pawl an thah dih cang. Amah lawng kha tang le an thi maw thi lo timi kha rak check up an tuah. Mah cun lungkua cave panga um le a panganak ah khan ai thuh. Van le vawlei sertu Pathian bawmhnak khoi dah a ra lai? Nangmah sin lawng ra lai. Bawipa tu hi ka thi cang lai. Rak ka bawmh a ti le a thla cammi cu maw mihrut bantuk maw ngakchia lung thiangte bantuk bakin thla cammi cu Bawipa atu hi lungkua ai onnak ah hin tlakrawh vanpang rak sah ti bakin thla ka cam ti cu. Cu thla a cam cuahmah lio ahcun my mom spider nih khin a buang te khi cu lungkua in ai onnak ah cun a ser thluahmah le a nih chuak te khi ka molh cang ka thi dengmang cang ca Bawipa tlakrawh vanpang nih cun a kham ko hna lai eh nan my mom buang nih cun a ho ral hmanh a kham kho lai lo tiah Bawipa kha ka chalh te. Ralkap pawl cu lungkua pakhatnak lungkua pahnihnak pathumnak palinak an lut le a panganak kan lut lai an ti ah khan my mom a buang kha ai ser mi vialte kan hmuh tikah ai ka cu ahohmanh an lut lo ti an lanh tak te. Le cu pa a thlacammi cu ka uar tukmi cu Bawipa rak ka ngaithiam ka philh a ti. Minung nih sermi tlakrawh inn nakin nangmah nih na hmanmi maimawmh buang hi a ṭhawng deuh. Cu a sunglawi tuk cu. Khakha Bawipa nih cawnpiak kan duhmi cu si. Nangmah thi dengmang in naa zuam le hnangamnak na va kawl lennak cha cun keimah hmai kul fawi tuk in kan pek khawh lai ti kan cawnpiak duhmi cu si. Ko lo mei ka van nolh rih hmanh lai. Minung sermi tlakrawh vanpang nakin Bawipa nih a hmanmi maimomh buang te kha a ṭhawng deuh. Goliath teinak ding caah minung nih sermi vainam nakin Bawipa nih thluachuahmi chai kha a ṭhawng deuh. Cun kan rumnak le kan fimnak nih hnangamnak a kan pek khawh lo zia hi harnak kan tonnak nih hin Bawipa nih langhter duhmi cu a si. Kan herh bikmi cu Bawipa a si. Zohhmanh, thlichia le tilet hi a hrang lai lo a ti lo eh. Kha a hran cuahmah lio ah nan sinah ka um a kan titu Pathian tu a si ah. Mah cu Bawipa nih hin cawnpiak a kan duh. Hi COVID lio le hi kan ram a buai lio zong Bawipa sinah hin fuh peng ko hna usih law Bawipa zeidah na kan cawnpiak duhmi a si timi hi cu harnak chungin Bawipa sinah hal tuah hna usih law cucu thlarau damnak kan timi cu a si. Zeidah lo ti si cu kan ngakchiat lio ah na kut kan van thlir tuah hna lai mu le bia kan hal ta hna lai i nan ngakchiat lio ah khin nan nu le nan pa le nih khin nan ngakchiat lio ah si a kha tuk le An rial, an rial, an rial le chini he an peih tawn ma? Peih tawnmi kut thlir tawn hna usih. Aha, mah kha kei zong kan ngakchia te khan rak si. Kha tuk le ka duh ti lo. Le ka nu nih zeidah tuah ti si ahcun ka hmurka kha kai on duh ti lo le kan hnar bak hi a ka cip. Kan hnar bak hi ti a hmeh cu oxygen dop ti hlah seh ti bak si. Zei ruangah kan hnar in thaw ka chuah lo ahcun ka kan chuah hau cu. Le mah kha harnak a ka pek i ka thaw kha tiah ka chuah i cucun ka nu nih si a ka tuh. Cucu cu hmanthlak cu a si. Hi Salm caṭialtu pa nih ho nih dah harnak a ka pek ti kha ai fiang nan zei ruang taktak ah dah a pek ti kha ai fiang lo. Ka nu nih harnak a ka pek, ka hmurka a ong i si a ka pek. Bawipa nih harnak kan cungah a tlunter. Zei ruangah kan thinlung innka ong usih law thlarau damnak si pek kan duh ca kan si. Na kei zong mah hla ka van theih le cangka bakin oh Bawipa rak ka ngaithiam, zainak nawl ka ngei lo. Zainak nawl ka ngei lo. Zeidah na ka cawnpiak duhmi si ti kha ka hal. Le cu bakin cun Bawipa ka auhnak ka thei. Le kha dih bakin Bible siang ka kal i hitin a tawinak in mu Pathian rian ka ṭuannak ah Bawipa nih a ka auhnak bak si. Kha ka tonmi kha ka thlarau damnak si i cu ka thlarau damnak si cu Bawipa nih zeiset khi dah ṭuan seh ti a ka a ka duhpiakmi kaa fiannak si. Harnak hi kan thinlung ontertu si. Cu kan thinlung kan on tikah cun Bawipa nih damnak si kan pek. Palinak, hi harnak Salm caṭialtu pa nih a tonmi hi a mak tukmi cu mu van zoh hmanh usih law a mak tukmi cu hi Salm caṭialtu pa nih a tonmi harnak hi Jesuh bak nih a rak ton dih cu. Kawlmei Jesuh bak nih a rak ton dih. Zeidah a ton ti si ahcun pakhatnak ah hi Salm caṭialtu pa nih a tonmi harnak cu ka hawile nih an ka zamtak dih ti cu. Jesuh zong kha Peter hmanh nih voi thum i a hlawt i a zultu pawl nih zamtak dihmi bak si. Pahnihnak, hi Salm caṭialtu pa nih a timi cu Bawipa zeicahdah na ka kaltak? Jesuh zong kha Pa Pathian thinhunnak a ing lawng siang Pa Pathian nih vailamtahnak a kaltaknak kha kan hmuh. Mah kong he tawi tein ka van pial tuah lai. Gethsemane dum ah Jesuh thlacam i thlacam ah a thlan hripi kha thin a luang. Zeiruangah a ṭih tuk caah a si. Kan ṭih tuk tikah kan thin nih kan thi a kuat ning a hmaan lo ti kha si. Cucaah cun a chuah lonak hmun ah a chuak. Ṭihnak in a khatmi kan tampi lai nain kan thi kan thlan hi thi tiang a chuakmi kan um lai lo. Jesuh a ṭih. Zeidah a ṭih? Ka nu le ka pa kule ka nau hna, Jesuh nih hin minung a si ve caah taksa thihnak a ṭih timi hi a hmaan bak lomi a si. Thawngṭha chim ka theih tawnmi cu Jesuh cu minung a si ve caah vailamtahnak hi thi hi a ṭih an timi hi a hmaan bak lomi si. Ruat ta hmanh hna usih, ruat ta hmanh usih. Zumtu hmasa pawl cu mu Jesuh a thih ning nak fak deuh hmanh in an thi cu. Le kha an thih hlan ah khan atu cauk tete an ṭialmi te pawl bang ah cun chunha pawl cu an thih hlan ah lunglawm tein hla an sa an ti ah Peter le bang cu thih a ṭih lo tuknak ah vailamtahnak i a ding tein rak ka thlai hlah u, a bing taletun rak ka thlai u, a ruang cu kaa tlak lo tiah a ti. Na ka chim duhmi cu minung sawhsawh hmanh nih taksa thih an ṭih lo ahcun kan khamhtu Jesuh Khrih cu a ṭih hrimhrim lo. A ṭih hrimhrim lo. Taksa fahnak a tuar dingmi le a thih a ṭih lo, ka tho ṭhan lai timi voi tam tuk a chim. A ṭihmi cu zeidah a si ti si ahcun Salm chung kan van hmuhmi cu hi vailamtahnak chungah thing chungah Pathian thinhunnak kha a innak kha a ṭihmi cu a si. Cu Pathian thinhunnak cu zeidah a si? Pathian cu a thian caah sualnak he aa pehtlai kho lo. Nang le kei kan sualnak vialte Khrih nih a van i hrawmh tikah cun Pa Pathian le Jesuh Khrih an hawikomhnak a cat i Jesuh nih zeitindah a au? Ka Pathian, ka Pathian, ka Pa a ti ti lo. A hmasa bik i a chimmi cu ka Pa an sualnak ngaithiam hna. A voilinak a chimmi cu cu kan sualnak hrawmh a si tikah Pathian thinhunnak Khrih nih a van in tikah cun Pa Pathian nih a hlawt i ka Pathian, ka Pathian zeicahdah na ka kaltak ti. Jesuh Khrih nih a rak ṭihmi cu cucu si. A langhter ka duhmi cu mu Jesuh Khrih hi kan caah taksa fahnak lawng si loin thinlung kekkuainak a tuar. Ruat hmanh u sih law zungzal i umṭimi pa le fapa cu vailamtahnak ah an pehtlaihnak a cat. Cucaah cun Hebrew nih a timi cu Jesuh Khrih sinah zei bantuk harnak na ton zongah na kal khawh te. Zeiruangah Jesuh nih a tuar dih. Taksa fahnak Jesuh sinah ra. Thinlung kekkuainak Jesuh sinah ra a rak tuar dihmi si. Zaangfahnak te kan hule vun ka zut ta hmanh u. Khrihfa lawng hi harnak kan ton tikah theithiamtu Pathian kan ngei. Eh, mah kha a biapi taktak. Khrihfa Pathian lawnglawng hi harnak theithiam piak khotu Pathian a si. Zeiruangah amah cuk bak cu pei harnak a rak ton cu a si lo mei. Ke hi zu tama ka ka si lo. Tikah zu tama cawnpiak ka harh ngai. An ka pehtlai kho lo. Nan ka hawile cheukhat cu an an pianthar hlan ah zu a tong bak men si tikah anmah pawl i thawngṭha chim ahcun zu tama pawl nih khan an pehtlai kho tuk. An rak tong a rak tongh bal ve mi si caah kannih zong Pathian nih hin a kan theihthiam khawh tuknak a ruang cu amah hrimhrim i harnak a rak ton. Le cu a biapi taktak. Hi Salm caṭialtu pa a tonmi vialte hi Jesuh Khrih nih hin a rak ton dih. Sihmanhsehlaw cu Jesuh hi Salm caṭialtu pa a thlacamnak cu beidonghnak in a dong. Jesuh Khrih tu cu cu harnak vialte a rak ton dih nain vailamtahnak ah a thi i cu harnak le cu sualnak nih a chuahpimi beidonghnak vialte kha vailamtahnak ah khan a in dih i a thi i a thawh ṭhan hnu ahcun cu harnak teitu Pathian a si. Le zeiruang dah mah kha van lak ka duh ti si ahcun zumtu kan caah cun harnak hi a donghnak a si lo timi kha theihter kan duh hna. Hi harnak chung tu in harnak hi cohlan zia kan van thiam ahcun aw Bawipa nangmah hi pei thlarau lei ah karhlang seh ti na ka duh caah hi na ka tonter cu ti kan hngalh si ahcun cu harnak cu hrial timh ti loin cu harnak nih denmi le teimi so in harnak teitu kan si ko. Harnak teitu kan timi khi harnak a tong lomi ti khi si lo. Harnak teitu kan timi cu harnak chung in Bawipa nih intuar khawhnak lungthin a pekmi hna khi harnak teitu cu an si. Le kha harnak chung in Bawipa nih hin an cawnpiak duhmi kha na nunnak ah na lak si ahcun aw Bawipa mah hi pe na ka cawnpiak duhmi a si ti hngalh in thlarau lei i kan ṭhatnak si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A donghnak ah cun Jesuh Khrih a intuarnak kha a dong lo i sunparnak in a tho ṭhan. Kannih kan zumtu kan caah harnak hi a donghnak si lo, lunglawmhnak tu kan donghnak si. A donghnak bik ah thazaang pek kan duhmi hna cu vawlei cungah nuamh maw nan duh lawmh? Ani cu lunglawmhnak kan duh awk a si. Nuamhnak cu tihin chukcho bantukin a kal. Lawmhnak cu hmun zungzal e tin a kal zungzal. Nang teh lunglawmhnak maw na duh nuamhnak? Nuamhnak cu zeidah a si ti si ahcun nuamhnak cu vawlei thluachuahnak i ai bochanmi pawl khi an i nuam. Happy. Sihmanhsehlaw thaizing ah cu nuamhnak cu tu Dallas nan nikhua bantukin aa thleng. Dallas nan nikhua cu a ti tuk ee. Nu ziam a si pa ziam he. Kut kan van thlir tuah hna lai. Nu zia si timi kut thlir tuah hna usih. Pa zia timi te kut kan thlir hna lai. Ka lawm ka hawi kan hawipa pakhat nih ka nau ka far le hmai bak ah ah Indiana ni khua cu nu zia bak si ko ti le ai mi sual bak ko hme cu ka nau le ka far le pawl cu duh bak hlah ah nan mah pa nan zual deuh ti bakin an i debate nak ah hin zanriah zong kan ei kho ti lo. Nuamhnak cu mah cu a si Dallas ni khua bantuk. Nan lunglawmhnak taktak cu zei bantuk tunai kan naunu nih a hlasakmi kha kan i chimchia lo ma kha a ṭha taktak a mak ngai. Lunglawmhnak tu cu har zongah ai lawm khomi nun khi a si. Midang nih Pathian ṭhatnak hmuh an duhnak an hmuh khawhnak ding caah cun na har cuahmah lio ah Paul le Silas bantukin thonginn chung i thangṭhatnak hla na sak khawhmi kha aw anih cu aho nih dah ka umpi ti an i fiannak cu a si. Kan naunu hi Rosemary kan ti le 2015 ah CBCUSA Youth Conference zong hin tette a khan i ani cu ke pakhat lawng ngeimi si. Cu ke pakhat te lawng a ngeimi nih kut a thlir i Bawipa a thangṭhatmi kha aw Bawipa nih a umpi ti kan i fiannak cu a si. Zumtu kan nunnak ah midang cah tette ṭha taktakmi cu harnak kan ton lio ah lunglawm tein Bawipa kan thangṭhat khawhmi a si. Cucun lunglawmhnak cu zeitindah kan pek? Lunglawmhnak cu a thluachuahnak ah ai hngatchanmi si loin thluachuah petu Bawipa ai hngatchanmi an si. Job bantukin taklawng in vawlei cungah ka rak ra, taklawng ka kir ṭhan lai ti ai fiang ahcun Bawipa ka nunnak hi nangmah ta si ko, na min cu thangṭhat si ko seh a ti khomi nun hi kan herhmi cu a si. Harnak ton lo nun hi Khrihfa nun si lo. Harnak ton ko bu i Bawipa ṭhatnak hmuh thiam hi Khrihfa nun a muru cu a si. Cun kan ṭhan khawhnak ding caah cun cu harnak cu cohlan zia kan thiam hi a biapi taktak timi kha van chim ka duh. Jesuh thawngin harnak pin lei ah ruahchannak kan ngei. Jesuh zong a thi sihmanhsehlaw thihnak a tei bantukin harnak cu nikhat khat cu a dong te lai ti hngalh bu tein muihnak lawng ah a ummi zong hi tu ah hin Bawipa nih auh ṭhan an duh hna. Bawipa lei ah mer ṭhan hna usih tiah donghnak van sawm kan duh hna. Si cun kan dihlak in van dir hna usih law. Ah, kan ram cah thla cam tuah hna usih. Tulio kan ram hi a mui. Taksa lei zong in a mui, vawlei lei zong a mui, thlarau lei zong a mui. Bawipa, hi kan ram kan tonmi chung zeidah cawnpiak na kan duh? Vawlei tlaihchan awk a tlak lo zia kan hngalh. Hi vawlei lei lawng te i tlaihchanmi ram si ti loin hi harnak teipiak khotu, harnak pin lei ah ruahchannak nung pe khotu Jesuh Khrih kan ram nih kan in hmuh khawhnak ding caah nangmah kan herh tiin hi kan ram kong he pehtlai in thlacam hna usih law. Thaizan tu hi cu practical ngai in thlacamnak he Bible rel zeitindah Bible kan rel lai, zeitindah thla kan cam lai timi kha kan cawn lai caah khan zaangfahnak ten notebook nan i ken khawh siah ṭha taktak hnga. Mah kha cu practical taktak a si lai caah khan mah kha bawmtu ṭha ngai si lai i tuzan tu cu veilo comfort deuh in Pathian bia kan van share nak kha si le siacun kan dihlak in pakhatnak bik ah kanmah pumpak ca cun kan ram i harnak kan tonmi pehtlai in thla van cam tuah hna seh. Zaangfah tein worship team kha rak kai u law mah kan thlacam dih in 307 Khrihfa hlubu kan van sa hna lai si le kan dihlak in tunai thawngṭha kan theihmi hoih in kan ram ca te ah kan dihlak in thla cam hna usih. Kan dihlak thla.